Oh, there we are. Ohayou gozaimasu. Hajimemasu. Ohayou gozaimasu. So we'll begin with Damodar Ashtakam and then Srimad Bhagavatam class. Namam Iswaram Satchidananda-rupam Lasat Kundalam Gokule Rajamanam Yasodaviyalokalabravyamanam Paramistamanyatakodityagopa Idantamuhunebra imam vijantam Param Bodhayumena Satakanetam Mudvasakam Patrire Kantakanta Sita Gravadam Modaram Bhaktivatam Dvisvalila Virananda Kunde Swagoshani Majantam Vajjapayantam Pariyeshti Kageshu Bhaktajitatvam Puna Prematastam Satavritti Vande Param Deva Moksham Namushamayimva Vachaya Vrindeham Parishadatiha Idam Deva Purnata Gopaladalam Sadam Emanaya Viratam Kimanaya Idam Deva Kamboja Adanta Nilaya Vitam Kuntalai Snigdha Tatai Shadoka Mushim Bitam Bimba Rakadame Nalaya Virasam Lakshaladai Namo Deva Damodar Ananta Vishnu Asila Prabhu Dukha Tarabhimati Kripa Vrishi Vrishyati Dina Bhatanu Vihanesha Mamayam Vediyashidisha Kuberatmajo Varam Bhutai Vayatma Sayamuchito Bhakti Vajo Pitota Tata Prima Bhaktim Swakame Prayacha Namo Shega Ome Siddhamodareha Namaste Sudame Spuraditi Damne Vali Udayayata Vishwasadamne Namo Radhikayai Tvadiya Payayai Namo Nandalilaya Devaya Tivyam Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Jaya Radha Damodara Radha
Jaya Radha Damodara Radha Damodara Radhe. Damodar ki jai. Today, excuse me, we're on text 71, chapter 15, canto 7. 今日は第7巻15章の71、71節ですね。Yeah, Narada Muni is talking about his past life as a Gandharva. ナラダムニは彼の前世のガンダルバのだった頃のお話をしています。And he mentioned how he had a very beautiful face, とても美しい顔をしてた。an attractive body, 体も非常に魅力的だった。and he liked wearing nice clothes で、綺麗な洋服を着て、so that he could attract women. 女性をね、魅了していた。In this way, he said he was very bewildered by lusty desires. でそうやって彼は自分のその情欲、性欲というものにとても倒漠していた。Always thinking about how to enjoy the company of women. どうやったらその女性とのその付き合いをね、楽しむことができるかということをいつも考えていた。Hard to imagine Narada Muni like that, huh? ナラダムニがね、そういう人だったということはとてもあまり想像できませんよね。So there's hope for us. 私たちにもちょっと希望があるということかもしれません。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Ekada Deva Deva Satre Satre Tu. Ekada Deva Satre Tu. Ekada Deva Satre Tu. Gandharvas Parasam. Gandharvas Apsaras. Gandharvas Parasam. Gandharva Gana. Gana Gandharva Parasam Gana. Gandharva Apsarasam Gana Upahuta Upahuta Vishva Vishva Shrigbir. Shrigbir Upahuta Vigshvir Vishvas Sigbir. Upahuta Vishva Shrigbir. Try that one again. Upahuta Vishva Sigbir. Upahuta Vishva Shrigbir. Hari Hari Gatopagayane. Gatopagayane. Hari Gato Pagayane. Arigato Pagayane. Ekada Deva Sutre Tu. Ekada Deva Satre Tu. Gandharva Sarasam Gana. Gandharva Sarasam Gana. Upahuta Vishva Shrigbir. Upahuta Vishva Shrigbir. Arigato Pagayane. Arigato Pagayane. Ekada Deva Satre Tu. Ekada Deva Satre Tu. Gandharva Sarasam Gana. Gandharva Sarasam Gana. Upahuta Vishva Shrigbir. Upahuta Vishva Shrigbir. Arigato Pagayane. Arigato Pagayane. Ekada Deva Satre Tu. Ekada Deva Satre Tu. Gandharva Sarasangana. Upahuta Vishwa Shrigbir. Upahuta Vishva Shrigbir. Arigato Pagayane. Arigato Pagayane.
word for word. Ekada, once upon a time, 昔、 Makashi, Deva Satre, in an assembly of the demigods, 阪神たちの集会で、 Hanshin Tachi no Shukai de, two, indeed, 本当に Gandharva, of the inhabitants of Gandharva Loka, ガンダルバローカの住民たちの Apsarasan, and the inhabitants of Apsar Loka, そしてアプサルローカの住民たち、 Gana, all, すべて Upahuta, ウパフータ、 were invited, 招待された Shotai Sarita, Vishwa Shrigbi, by the great demigods known as the Prajapatis. Great demigods. プラジャーパティとして知られている偉大な阪神たちによって、 Hari Gata Upagayane, on an occasion of kirtan for glorifying the Supreme Lord. Oh, that's weird. 至上主を称えるためのキルタナの時に、 Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Once there was a Sankirtan festival to glorify the Supreme Lord in an assembly of demigods, and the Gandharvas and Apsaras were invited by the Prajapatis to take part in it. シリラ・プラブパーダによる翻訳です。昔、至上主の栄光を称えるためのサンキルタナのお祭りが、阪神たちの集会でありました。そしてプラジャーパティたちは参加するように、ガンダルバとアプサラたちを招待しました。はい。Purport. Sankirtan means chanting the holy name of the Lord. 解説です。サンキルタナは主の聖なる皆を唱えることである。The Hare Krishna movement is not a new movement, as people sometimes mistakenly think. ハレークリシナ運動は時々人々が誤解しているような新しい運動ではない。The Hare Krishna movement is present in every millennium of Lord Brahma's life, and the holy name is chanted in all the higher planetary systems, including Brahmaloka, Chandraloka, not to speak of Gandharvaloka and Apsaraloka. ハレークリシナ運動は主ブラフマーの一生のあらゆる千年期に存在していて、ガンダルバローカやアプサラローカは言うまでもなく、ブラフマローカやチャンドラローカを含むすべての高級惑星系で聖なる皆は唱えられている。The Sankirtan movement that was started in this world 500 years ago by Sri Chaitanya Mahaprabhu was therefore not a new movement. ゆえに、500年前にこの世界でシュリー・チャイタニア・マハープラブーが始められたサンキルタナ運動は新しい運動ではない。Sometimes, because of our bad luck, this movement is stopped. But Sri Chaitanya Mahaprabhu and his servants again start the movement for the benefit of the entire world. I think this is an error here. For the entire world, or indeed the entire universe. 運が悪いためにこの運動は止められることがあるが、全世界のために、いや、本当に全宇宙の恩恵のために、シュリー・チャイタニア・マハープラブーと主の召使いたちは再びこの運動を始めたのだった。はい。
Om Ganata Mirandasha Vinanjana Salakaya Chaksurun Militam Yena Tasman Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swamini Kinamane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharane Vishesha Sunyavadi Paschatya Deshatarane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasani Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhuve Vacha Patitanam Pavanevyo Vaishnavevyo Namo Namaha. So it's mentioned in the 12th canto, Srimad Bhagavatam, the descent of the Kali Yuga is described and how it's going to manifest. でシュマル・バガバタムの12巻のところで、このカリユガというのがどのように始まってでどういう状態になるかということが説明されています。Yeah, so the other yugas are much more favorable for spiritual practice. 他の時代ユガというのはその、修練を行うのにもっとその好意的なものでした。So just like there are 4 seasons, there's 4 yugas. でその4つの季節があるように、ユガにも4つあります。So Kali Yuga is like a winter time. カリユガというのは冬のような冬の時代になりますね。Everything draws back. すべてのものがこう枯れていく。Things sort of stop. でもうそこで成長していかなくなるそういう時期です。So there's a verse in the 12th canto. 12巻のところに一つ説があります。Kaler dosha nide rajan asti heko ahanguna kirtanadi but Krishna sha mukta sangha parambrajat. Kaler dosha nide rajan. So Satyadeva Goswami speaking to the king. スカデブ・ゴスワミが王様たちに語っている場所ですね。And he says that the Kali Yuga is full of faults. カリユガというのはたくさんの欠陥がある時代だと。But there is one good quality. でもそういう中でもたった一つそのいいところがある。Simply by engaging in Sankirtan, the negative influences of the Kali Yuga can be overcome. サンキュータン運動に参加するだけでカリユガのその否定的な部分というのを乗り越えることができる。Maybe we cannot stop the progress of Kali Yuga. カリユガが進んでいくのを止めることはできません。But we can stop the influence it has upon us. でも私たちに与える影響をね、止めることはできます。Clear dosha nide rajan. Asti eka. Eka mahaguna. There's one good quality. Mahaguna means good quality. そこに There's one good 一 quality. つだけいい質があると、マハグナというんですけど、マハグナというのは良い質という意味です。Yeah, so there's one good quality in Kali Yuga. Mahaguna is here. And so, and then in the previous verse in the purport, Prabhupada was mentioning all the negative qualities of Kali Yuga based on a verse from the first canto, first chapter. で、プラブパートはその前の説で、バガバタムの第1巻第1章のそのカリユガの記述を基本にして、そのカリユガというのはどういうものか、どういうふうに広まっていくのかというようなことをその前の説で書かれています。So let's just look at that one verse before we go on with today's looking at today's purport. 今日のじゃ解説をちょっと勉強する前にその説をちょっと見てみましょう。Because it's a famous verse, とても有名な説ですね。 and good for us to learn. I used to know it by heart, but not anymore. 前はちゃんと暗記できてたんですけども、今は暗記できません。So this is 1110. 一巻の一章の10節です。Pralyena puyusha sabya kalo as menyuge jana. Manda sumanda matayo manda bhagya yapradrutaha.
O learned one, in this age of iron, of Kali, men have but short lives, so people are short-lived. 人々は人々の寿命が短くなっている。 They are quarrelsome. で、喧嘩っ早くなってる。 Right? All you have to do is look at what's going on in Washington, D.C. to see that. それは分かるにはね、今、ワシントン DC で何が起こってるかを見れば、もう明らかです。Yeah, practically, and many of the Western governments, the quarreling is so bad that the government has come to a stop and can't actually do the business of the people. 西洋の国々ではね、政府の中だけでも、それぞれがいろんな議論っていうかね、喧嘩をしていて、政府そのものが止まってしまう、その機能が止まってしまうほどそうやって争い続けている。Similar in Japan. 日本もそうかもしれないですね。 And then they're lazy, で、怠慢である。 misguided, で、誤って導かれている。 and unlucky. そして不運である。 The Prabhupada mentions that today in the purport. 今日の説でもそういうことを言ってましたね。不運だからということを。 Sometimes the Sankirtan movement is stopped で、サンキューター運動が止められると。 because of our bad luck. それは私たちが不運だから。 It doesn't mean the devotees' bad luck. それはディボーティーが不運だということではないんですね。 We're okay 私たちは OK です。 either way. どっちにしても大丈夫からね。 But the people are stopped from receiving the benefit of the Sankirtan. でも、人々がサンキュータン運動の恩恵を受けられなくなっているということで不運ということ。 That's the bad luck of people in Kali Yuga. それがカリユガの人々の不運ということですね。 That's why I brought out this verse again. だからこの説をまたちょっと読んでみようと思ったわけです Because it's one of the qualities of Kali Yuga. それはカリユガのその特徴の一つだからです That people are unfortunate. It's very difficult for people to get actual, true spiritual knowledge. 不運な人々というのは、その本当の精神的な知識を受けるということに関してとてもその大変な状態にあるからです。 Yeah. And to be able to understand and come to the Sankirtan movement. そしてそれを理解して、このサンキュータン運動に参加することがとても難しいからです。 There's just a lot of impediments in the Kali Yuga. でカリユガにはね、そういって障害物がたくさんあるんです。 But as Prabhupada is mentioning in the purport, the Sankirtan movement has always been going on. で、プラブパードはこの解説の中でもおっしゃっていますけれども、サンキュータン運動っていうのは、もうずっといつもそのどこかで起こってるんだ。 But sometimes it stopped. でもそれが止まってしまう時もある。 Just like in China right now, the government has become so demoniac. で、今中国はそうですね、やっぱりその政府そのものがとてもその悪魔のような質を持っているので、 Yeah. If you even say the name God, what to speak of Krishna, 神という名前を神と言っただけでも、その政府がね、介入してくる。that's like クリ a シナをもうクリシナという言葉を言うまでもないです。 that's like a red flag. でも赤い旗がバッとこう立つようなもので The すね。 government comes to check you out. ですぐにね、その政府から誰かが来てそれをチェックしますね。 Yeah, there was a devotee who he wrote some graffiti on his door. It was just the Hare Krishna mantra. ある敬愛者がね、その中国の献身者の一人が自分のドアのところにね、そのハレクリシナのマントラを書いて。 And he happened to be the devotee who originally started our weekly Bhagavatam classes on the internet. He set that all up. で、その人は最初にそのバガバタムのクラスをインターネットで聞けるようにね、それをちゃんとセットアップした人だったんですね。I've been doing that class for 10 years. 私はそのクラス10年間やってます。 Every week, Bhagavatam. 毎週ね、バガバタムのクラスをや So ってま that す。 vibration is going out. そのバイブレーションっていうのがもうそこら中にこう広まってるわけです。 So this Bhagavatam class is Sankirtan. このバガバタムクラスというのはサンキュータン運動そのものです。 It's glorification of the Lord, and the vibration is going out and purifying. で、その主を称えたもので、そのバイブレーションっていうのが広がっていって、それを周りをその浄化させてるんですね。 So the government came, arrested this で、 devotee, 政府の役人が来て、彼を逮捕しました。 and they kept him in jail for about a week, 1週間ほど彼はね、牢屋 interrogated に入れら him, れた。
interrogated him, で、彼をその調査したんですね。 found out about the internet broadcast, で、その彼から、じゃあそのインターネットのこのクラスがあるということが分かったわけです。 and stopped it. で、それをストップされた。 That had been going on for 10 years, no problem. で、これ10年間ずっとあんまり問題なくやってきたんですけれども、 And, you know, we thought that over the years the government was getting more favorable and things were opening up. で、私たちはそのもうその10年もやってきたから、政府もね、少しこういう運動に対して好意的になってきた、心が開いてきたのかなと思ってたんですけれども、 And 5 years ago, the government even permitted the printing and selling of the Bhagavad Gita and Prabhupada's Srimad Bhagavatam. でその5年前は、プラバパーダのバガバダギーターとシリマルバガバタも印刷することをその政府は許可しました。中国の政府もね。 But then 2 years ago, でも2年前に they decided to begin to suppress all religion. すべてのその宗教をね、こう弾圧しようということ、弾圧し始めたんですね。 Not only us. だから私たちこの運動だけではありません。 Yes. So now it's illegal to print or sell Prabhupada's books in China. 今ではそのプラバパーダの本を印刷して配ることは禁止されています。 Yeah, so it's okay for us, but it's very unfortunate for the Chinese people. ディボティにとってはそれはどっちでもいいんですけれども、チャイニーズの人たちにとってはとても不運なことですね。 So that's what Prabhupada means by sometimes it's the Sankirtan movement is hindered, and that's bad luck for those people. で、その不運だっていうことは、そのプラバパーダの意味しているところは、そのディボティにとってよりもその知識を受けられない人たちにとってとても不運な状態だということを言っています。 So the Sanskrit word for unlucky is manda bhagya. で、マンダバギャというのがサンスクリット語でその不運ということを説明していま So す。 good luck or auspiciousness is bhagya, で、その幸運な状態というのはバギャと言います。 like Bhagya Shri. バギャシュリ Yeah, she's a very lucky, auspicious person. バギャシュリっていうのは非常に幸運な人という意味ですね。 And manda, if you put manda in front of it, it means just the で、 opposite. マンダという言葉をつけるとその反対の意味になります。 And then finally, those in Kali Yuga are upadruta, which means always disturbed. で、その最後のところにあるウパジュルタということは、そのカリヨガの人たちはとても、いつもその頭の中が動揺して混乱している。 They're full of stress, で、もうストレスでいっぱいになって、 lost in the mind, マインドの中に自分を見失っています。 lamenting the past, 過去を嘆き、 worrying about the future. 未来を心配しています。 Just to hear, Narada Muni in his previous life as a Gandharva, で、ここでそのナラダムニの前世であったガンダルバ although he's enjoying himself, は、まあ自分はね、とても楽しんではいるんですけれども、 he's also full of stress, でたくさんストレスがあった。 wondering if the girls are going to like him or not. その女性に好かれるかどうかとかね、そういうストレスがたくさんありました。 So let's just go a little deeper into this purport here. じゃあこの説をもうちょっと深く読み込んでみましょう。 So Prabhupada defines Sankirtan as the congregational chanting of the holy name. で、サンキュルタンというのは、この聖なる皆をみんなと一緒に唱えることというふうにプラバパダは定義づけています。 And people think that it's a new movement. で、人々はこれが新しい運動だと思っている。 Even 500 years ago, when Lord Chaitanya revived it, it was already going on, but Lord Chaitanya revived it. でそのこの500年前にチェイタニア神がこれをまた復活させたんですけれども、その本当はサンキュルタン運動というのはもうずっと行われていたものなんですね。 And so this verse of the Bhagavatam is informing us that in the heavenly planets, they have Sankirtan festivals. でこのバガウタムが言ってるのは、その天国の惑星でさえもそのサンキュルタン運動が行われている。 And just like, you're going to have a Kirtan Mela, right, on Yeah. Sunday. ここもね、日曜日にはキルタンメラのお祭りがありますよね。 Or like in America, once a year in
think it's North Carolina, they have the Sadhu Sangha festival. で、アメリカでは、Sadhu Sangha, when? every year, once a year. 1年に1回、サドゥサンガというね、そのディボーティーが集まってキルタンをしたりするお祭りがあるんですね、 North Carolina ノースカロライナで。 or South Carolina, one of those East Coast places. And practically it's 24-hour kirtan for a week retreat. それは1週間のリトリートで、1週間ずっとそのチャンティングをしたりするんですね。And they invite kirtan performers from all over the place. で、そこでその世界中からキルタンをする人、キルタンをリードできる人っていう人たちを呼んで、みんなでキルタンします。Because kirtan, of course, it just takes one or two people to have kirtan together. もちろんキルタンっていうのはね、一人二人こう集まればできるんですけれども、But it's a performance to please the Lord. それは主を喜ばせるためのその、見せ物っていうかこうなんていうのだパフォーマンス演劇というかなんていうのあれパフォーマンスで。So that the intention is to please the Lord. だからその意図はね、主を喜ばせるためにそのみんなで歌ったり唱えたりするんだ。And Prabhupada told us, he began the Sankirtan movement in Tompkins Square Park. でプラブパートはそのトンプキンスクエアの公園でもってそのサンキュータンを始めました。And he went there by himself because he didn't have any followers. で、その時には他に誰もいなかったので、一人でそこに行って始めました。But he told us that when he was chanting, his intention was just to glorify the Lord. で、プラブパートがおっしゃったのは、そこに行ってそのチャンティングをしてたのは、ただただその主に喜んでいただくために、主を称えるためにやってたんだ。He said he wasn't thinking that I'm going to go out and gather で、 followers. 私はそこに行ってね、たくさんのそれに従う弟子たちを作ろうと思って行ったんではない。His motivation was simply to glorify the Lord. で彼の動機はただただその主に喜んでもらうためにそこでやってたんだと。And by that pure motive, by that pure chanting, he would attract pure souls. その純粋な動機があったために、そしてその純粋にチャンティングをしたために、純粋な魂がそれに惹かれて集まってきたわけですね。Now, when Lord Chaitanya, he also organized the Sankirtan at the Rath Yatra. で、チェイタニャ神はそのラスヤトラのお祭りの時にサンキルタンを始めました。But it wasn't organized whimsically. で、それはね、ただただみんなが集まって一緒に歌えばいいという、そういう勝手気ままにやったわけじゃないんですね。It was done in a way to really please the Lord. で、それは本当にその主に喜んでいただくためにオーガナイズされたものでした。So he had specific people play the mridanga. だからあなたがミルダンガをね、叩いてくださいと。Not just anybody who's trying to learn it. で、誰がそのミルダンガを叩くのをね、学んでる人にやらせたわけではありません。He had a specific singer. で、歌をリードする人も特定な人がいた。And he had dancers. で、そこで踊る人も特定な人たちがいた。And the demigods in the same way. で、半身たちも同じことをやってるわけですね。They invited the Gandharvas, で、ガンダルバたちを呼んで招待して。 the best singers. で、ガンダルバっていうのは本当に一番歌の上手な人たちです And the ね。Apsaras, で、アプサラス。 the best dancers. アプサラスというのは踊る人。 Why? どうしてでしょうか？ To please themselves? それはみんなで楽しむためですか？ Then it wouldn't be Sankirtan. で、それはみんなで楽しむためにやったらそれはサンキュータンとは言えません。 But the intention was just simply to please the Lord. でもその目的はただその主に喜んでいただくためにやってるわけです。So that the Sankirtan has always been going on. サンキュータンっていうのはもういつも行われてはいるんですけれども、 And it's the best and easiest way to please the Lord. でそれは主に喜んでいただくためのもう最良の方法であり、とても最も簡単な方法でもあります。So that's interesting to consider that even on the heavenly planets, they're performing Sankirtan, and they know that this is the way to please the Lord. で、たとえその天国の惑星であってもそこでサンキュータンが行われていると。
で、そういうことを考えてみるととても面白いと思います。Yeah, so more than any other sacrifice we can do, simply glorifying the Lord, glorifying the holy name with the intention to please the Lord is the most joyful and easy thing to do. で、他のどんな国に比べても、その主を喜ばせるためにやる、そのサンキルタン運動、主をたたえて、そしてみんなで一緒に歌うっていうのはとても誰にとっても楽しいことですね。Even in the Bhagavatam, Lord Chaitanya's appearance is predicted. でバガバタムの中でも、そのチャイタニャ神の降誕というのはすでに予言されていました。Yeah, the Bhagavatam's 5,000 years old. でバガバタムというのはもう5000年前の書物ですよね。But Lord Chaitanya is mentioned で、その中でチャイタニャ神の名前が出てきます。in the 11th canto of Srimad バ Bhagavatam. ガバタムの11巻のところに出てきます。Also in the Mahabharata. マハバラタにも出てきます。So we'll just take a quick look at that verse. その説をちょっと見てみま I す、ね。 think it's spoken by Karabhajana Muni. カラバジャムニが多分言った言葉だと思いま It's す。 one of the 9 Yogendras. 9つのヨゲンドラということについて書かれたところ And で the す。 Yogendras are the sons of Rishabdev. ヨゲンドラというのはルシャハデーバの、息子たちですね。 Yes. And Rishabdev is an incarnation of Krishna. ルシャハデーバはクリシュナの、化身の一人です。 Let's see. Yes, we find this in the 11th canto, chapter 5, 11巻の5章のところに書いてあります。 verse 32. 32節。 Krishna Varnam Tvisa Krishnam Sango Pangastra Parshadam Yagnai Sankirtana Prayer Yajanti Hi Sumedasan. So we find this word Sankirtan. で、この中にもサンキルタナという言葉が入っています。 So Krishna Varna means he's repeating the name Krishna, Krishna. で、クリシュナバーナというのは、彼はそのクリシュナとクリシュナの名前を繰り返し言っているという意味です。 Tvisha, Krishna. He has a luster, そして、 but it's not black. で、その彼の体は輝いてはいるけれども黒くはないと。 Actually, it's golden. で、金色をしている。 So he's Krishna and he's saying Krishna, but he's not blackish, he's golden. で、彼の体は輝いていて、そしてクリシュナの名前を唱えているけれども、皮膚の色は黒くはない。 And he's not alone. 一人ではない。 He's surrounded by his で、 associates. 彼のその、お友達、側近たちと一緒に出てくる。 But he doesn't have any weapons. で、武器も持っていない。 His weapons are his associates. で、彼の武器は彼の側近たちである。 Actually, in one purport, Prabhupada says that even we are Lord Chaitanya's associates because we are spreading the Sankirtan. で、プラバパタはあるその解説の中でね、私たちでさえもそのチェイタニア神の側近と言えますと。それはチェイタニア神の運動を広めようとしているからですというふうにおっしゃってます。 We're actually functioning as Lord Chaitanya's weapon. だから私たちはそのチェイタニア神の武器としてね、そういう役割を持っているんです。 And this is the supreme sacrifice. それがもう最高の釘と言えます。 Sankirtana Praya, サンキュータナプライア。 which means consisting of congregating together and chanting the holy name. それはみんなで集まってそのチャンティングをするという意味ですね。This is the supreme worship. それが最高の礼拝である。 But only intelligent people can understand でも that 知性を Sankirtan is the essence of worshiping God. 本当に知性のある人だけがそのサンキュータンというものがその神を崇拝する上での最高の方法だということが分かります。 It takes special intelligence to understand and that there's only one source, there's only one supreme person. でその本当の原因、本当の源泉というのは一つしかない。たった一人のその人しかいないということは、それを理解するのはやっぱりね、その特別な知性
を持っていなければ理解できません。It takes special spiritual intelligence to see the essential truth. で、本当に一番大事なところ、一番大事な真実というものを見分けるには、やっぱりその特別な精神的な、To see the essential truth. 知性がなければそれは分かりません。Yeah, because there's so many different religions, there's so much information. もうたくさんの宗教もありますし、たくさんのインフォメーションがはびこっている。And how do you narrow down the essence? で、その中からその一番大切なものをね、エッセンスを取り出すには一体どうしたらいいんでしょ So this verse says that only those who are spiritually intelligent will be able to recognize Lord Chaitanya and his teaching as really the real religious teaching. う。そういう中でも、その本当の真実というもの、チェイタニア神の教えがその本当の真実というものだと分かるのはね、やっぱりほんのわずかなその知性を持った人しか分からないというふうにここで言われています。So in this age of Kali, でこの狩りの時代に、intelligent persons perform congregational 知 chanting 性のある人がその集合サイキルタウンをやります。to worship the incarnation of Godhead, で神の化身を崇拝するために。who is constantly sings the name of Krishna. でその人はいつもクリシュナの名前を歌っている。Yeah, so by performing Sankirtan, we're worshiping Lord Chaitanya, who is Krishna. で私たちは、サンキルタン運動をすることに、それに参加してそれをやっていくことによって、チェイタニア神、すなわちクリシュナを礼拝しているということになります。Although his complexion isn't blackish, で、その皮膚の色は、黒くはありませんけれども、he's actually Krishna. クリシュナご自身です。And he's always accompanied by his associates そして常にその側近たちに囲まれている。and his confidential companions. でそれはとてもその親密な、仲間たちです。So, just summary of what we discussed today. で、今日お話ししたことのちょっと要約をしますね。From this verse, we understand that the Sankirtan movement is going on in the heavenly planets. でこの説から分かるのは、サンキルタン運動というのはもうずっと続いていると、その天国の惑星でもサンキルタン運動が行われている。And so even the demigods gather together, and not whimsically, but in a very organized way. で、半神たちも集まって、その好きなようにやってるんではなくて、とてもオーガナイズされた方法で、このサンキルタン運動が行われている。So they want to perform Sankirtan to please the Lord. で、サンキルタンは主を喜ばせるためにやるものである。And so this Sankirtan movement has been going on eternally. でサンキルタン運動というのは永遠に続いていくわけですね。And it's the only real religious process in the Kali Yuga that people can do. カリユガにおいては人々がやることのできるたった一つのその方法でもある。But the Kali Yuga is so bad that, and people are so unlucky that even though the Sankirtan movement is going on here, people who are unlucky can't participate in it. で、そのカリユガの影響というのはものすごく強くて、そのカリユガがどんどん進んでいるので、たとえこのサンキルタンが行われていても、それにその参加することのできる人、それが素晴らしいことだと分かる人はとても少なくて、そういう不運な人たちがたくさんいると。But at the end of the Bhagavatam, there's that verse we began with today, that in Kali Yuga, even though it's an ocean of faults, it has one good quality, Mahaguna. And anyone who takes part in Sankirtan can become a fully realized soul. で、そのカリユガはそういった欠陥がもう本当にそういうものに悪いことで溢れている時代ではあるけれども、たった一つそのいい質があると。でそれはサンキルタンをすると、この自分をね、目覚めさせることができる。And you can overcome the influences of Kali そ Yuga. してカリユガの影響を克服することができる。以上です。What time is it here? Okay. So if there's any comments or questions, 質問、コメ We have a ン little ト、 time for 感 that. 想ありますか？ otherwise, we'll finish the class. すみません。バガバタムの、
第11巻のところで、チャイタニア神のその予言のところは、はっきりと11巻何章何節っていうところをちょっと聞き落としてるので教えてください。Is it the correct, the place that where the Bhagavatam says the predictive of Chaitanya Chaitanya Mahaprabhu comes? Can you tell exact verse? Yeah, it's Canto 11, 11巻のはい。 Chapter 5, 5章のはい。 33. 32 32節だそうです。はい。ありがとうございました。Also, 33 also mentions the next verse as well. その Those 次 two の verses 節、together. その次の節にもそのことが書かれてます。はい。 33節。 33節。はい。はい11巻5章、32、33。はい。はい。はいありがとうございます。Did she ask about that? Yeah. What did she say? So she want to also know about the verse that mentions the Kali Yuga. カリユガのこともそうですか？カリユガの時代の、はい。そうですね。それもどこにあるか知りたい？はい。知りたいです。 Oh, so that's 1:10. 一巻の1章の10節です。はい。わかりました。ありがとうございます。はい、 Right. ありがとうございます。 So we thought we would be able to have a reading tonight, but it turns out that we couldn't get a bus to Takayama tomorrow, so we have to go today. So we won't be able to have a class tonight. 今日CC のクラスをする予定だったんですけれども、高山行きのバスがなかなか取れなくて、明日の便が取れなくて、で今日行くことになりましたので、今夜のクラスはありません。はい。わかりました。 And as far as Bhagavatam class goes, we'll have a Bhagavatam class next Tuesday. バガワタムのクラスは、来週の火曜日からまたやります。 which is my normal day. まあ、それ、サテデーは普通にやる。 Even when, 時間ですよね。 even when I'm in America, that's my アメリカにいる day. ときも、その火曜日にサテデーのクラスがあります。 高山からは月曜日に帰ってらっしゃるんですか？そうです。はい。わかりました。はい。高山のインターネットはちょっと危ないからね。できるかどうかよくわかんない。はい。 Okay. お願いします。 All glories to Srimad Bhagavatam, all glories to Srila Prabhupada, and all glories to the Sankirtan movement. ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。高山の皆さんによろしく。ハレクリスナー。はい。 Hare ハレ Krishna. クリシナ。 I forgot to put on tea like this.